Kedo me arni kangsam apor jo. Apirthe le kelang me. Kedo le kedo me. Mahatma Gandhi kipu ason thak. Pirthe mangthe kedim le menei lo ason thaksi. Dak neli pirthe ta mepik. Thur ingtungte, dam ingtungte. Bai lan kelang me sita. Don atum. Homai samang me kedam masi he, ning oijin lo. Ni lapulo jo. La non ta J.I. Kathar le haidet pu asonte. Ala PR VGR alongle ta. Ekdom nai ke angkur phulong tharli lap ke. Sita kopi koson ne lake, Karbi Solangdo rat abhaigo mate. Labangso Sixth Schedule alongri along keche kebi aso nangdo-o pen ajok. Hai-ikdetlo. Karbi arat le jong-ikdet, jong-ikdet sita. Kehai ke BJP atum hai-ikdetlo. Langdam pute, J.I. Kathar sar kipu ason thak. Karbi atum le kehai kali. Bihari Bongali atum si nanghai pu. Ahok ke ahok don atum. Ahok, laso alam ke hedi. Neli rong aso chot sita lake kroi peme, ning thirklong. Laso alam abang ke.